Halo, balik lagi sama Njun. Ya, selamat siang nih dulu dah. Sekarang gua nih mau review lagi nih masalah makanan, makanan apa nih? Gua nggak ngerti juga makanannya nih. Soalnya gua ngertinya ini doang nih. Nah, kalau ini kan roti. Ya, kalau ngerti gua ngerti. Nah, kalau ini lagi nih, katanya sih makannya makanan duren nih. Nih kata dia nih, buset, duren tuh. Kata orang mah duren itu dan duda keren katanya mah. Iya, ini bisa gue bisa tuh, coba lihat ujung, buset. Dada juda keren. Bukan madang, maksudnya sarapan. Nih kata orang-orang kaya mah bilang mah sarapan. Ya kata gue mah cuman bilangnya apa? Terus gue lapar, makanya gue makan. Nah sekarang gue apa ini? Nah ini cara gimana nih? Gue ngerti nih. Ya lu komen dah, apaan tuh? Caranya gimana nih, Bang? Po, Cing. Apa gue harus olesin apa gimana nih? Buset, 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 buset. Gile, duren dada, ya kan? Duda keren pisan ini mah. Udah wangi. Buset, duda keren ini. Oh begini ini. Oh, namanya tempoyak ini. Duren tempoyak. Buset. Oh, dikupas. Namanya bilang tengkoyak. Tempoyak. Oh, tempoyak. Oh, iya. Oh, begini ya. Oh, makanya. Dikobok, Bang. Buset. Oh, kalau dikobek maksianan temen gua. Nanti kebagian dia. Lah gua disuruh sendirian. Tega lu. Ah, gini aja nih. Nah, begini ya kan. 2 lantai baik. Kemarin mah 3 lantai. Gila air. Gua masih 3 lantai. Ya mulut gua nggak muat. Nah, sekarang mah 2 lantai. Muat nih mulut gua nih. Oh iya bener. Oh bener bener bener. Tit. Tuh gua kasih tuh. Wah, nih. Tuh gua poles-polesin ya kan. Tuh kayak orang anu itu. Iya, kayak janda dandan gitu, gua poles-polesin tuh. Janda dandan begini kan poles-polesnya. Tebel banget. Tebel banget gitu. Tuh, udah tebel baru udah keringetan meleleh we. Nah, sekarang gua makan nih. Buset, gila. Bener-bener, bener-bener gila ini. Gila, gila, gila. Buset, udah mantap banget. Udah keren ya gak? Siapa yang ngalahin udah keren, udah wangi. Keren lagi kan? Nggak, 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 nggak. Becek. Apaan? Buset. Kopi masih di bawah. Emang pada kagak peka ini pada. Orang begini mah harus roti mah ada kopinya. Peka kagak apa? Enggak, tenang aja lu mah. Kalau udah dan gua nggak kemana selek gua. Licin bae yang ada ngerosot bae di rumah gua. Lu dikirimin kopi tuh. Buset, buset, buset. Sama brecetan gua makan tuh. Coba yang ini. Coba kalau nggak pakai roti, digado, coba digado. Nggak pakai roti digado ya. Nah, gua coba jajal nih. Iya, bener-bener. Buset. Gila-gila. Buset. Lembut, lembut, lembek, di tenggorokan juga enak. Buset deh. Ini mah gua nilai pisan ini mah. Bener. Ini dari mana sih nih? Buset. Ini gua mau beli ah Sumatera, gua pergi ah. Masih Indonesia kan ya? Indonesia. Gua pergi ah sono ah. Enak ini. Enak. Nggak ada durinya. Kagak ada. Langsung makan, langsung. Atau orang Betawi mah langsung dilebok, makan katanya mah gitu. Nah, sekarang gua nilai nih, ya gak? Gua nilai sekarang nih 9. Enak banget durennya dia, manis, gurih, pakai roti kenyang perut gua. Nih gua nilai 9. Beneran. Ini jangan habisin lu ntar lu. Wah, ini gua taruh lagi. Gua mah cuman ini doang nih. Kirim salam, ya, kirim salam. Iya, gua ntar gua kirim salam mancing gua, encang gua, sama inian gua dah, mancing sama encang, sama mak gua. Pokoknya gua kirim salam semua dah lu pada. Lu main-main ke rumah gua sono. Gua punya apartemen no. Asik. Iya bener. Sama apartemen siapa ya gua mah. Ya yang penting gua mah apartemen gua begitu gua mah. Yang penting gua mah gitu baik. Ya lu main ya. Gua udah nilai ini makanannya bilangnya duren, duda tapi keren. Ini udah makan dan ini juga nih. Ini gua demen nih. Ini sama ini nih. Menaklukkan wanita ini dia nih. Ini lu beli dah 30.000 perak. Nah itu dia, lu beli dah. Pokoknya gua udah mesen soalnya 5 biji. Gua mau naklukin tuh wanita-wanita. Iya gak? Set, buset, buset, buset. Ya udah sekarang gitu aja ya. Gua tutup nih sekarang nih. Lu jangan lupa komen nih. Pokoknya gua minta tolong sama lu nih. Minta tolong banget sama lu. Komenin gua. Gua mau ke luar negeri. Intinya mau ke luar negeri. Pokoknya ya maksudnya nggak mau ke Amerika, ke mana gitu. Pokoknya ke Malaysia juga tetangga gua. Yang penting gua ke luar negeri. Yang penting gua nginjek bae sono no. Ke luar negeri, tanahnya gua injek. Kalau udah injek gua pergi pulang lagi nggak masalah kan. Yang penting gua udah ke luar negeri. Gitu aja. Ya udah sekarang gitu aja. Assalamualaikum nih, gua tutup ya.